Añí ekkán beci interesting lage de endilla history fúinni. Toi ennanore ehón añí tuáñrare fúnaibolla sair, tuáñrar sáte share goríbolla sair. Toi eddinna eskulor foóila cúrur din, zibá 9 lombor asé, e 9 lombore 8 lomborore suar mari di félaiye. Toi 8 lombore fusár loiyé de, "Are bái, añáre kiyólla maijjós, añár ki hosúri? Añí ki goillám de?" Toi 9 lombore hoiyé de, "Añí dhoóñr hoó de añí suar mari fariyum." E 9 lomboror hotágan fúnonor sáte sáte zibá suar marar tufán accíl, híba 6 mac agagura fóli giyé goi, suar maramari cúru ói giyé. Toi 9 lombore 8 lomborore maijjé, 8ye 7 lomborore maijjé, 7e 6 lomborore maijjé, 6 lombore 5 lomborore maijjé. Héngorí maitte, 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 zettór mazé 2ye 1 lomborore maijjé. Toi zibá síbir asé, e síbir íbaye buzí félaiye. Yá hoó de, ek hoó de añár dhoóñr to, eke hoó de añáre maribó, hoiyóre ek kinare zaiyóre namuk hala gorí boói giyói. E síbirore ek kinare boói táikke de ennan 1 lombore dekíyore, "Are bái, tui sinta nogoris, añí toré hoó de suar nomariyum." En hoóiyore ek íba zaiyóre ú zibá síbir asé, íbar dhákottún boói giyói. Dháke zaiyóre boiyónor maáni ki ói giyói bóli hoilé, zibá síbir accíl, íba ki boni giyói? 10 boni giyói. Ói no né? Toi síbire fusár loiyé de, dhoóñr gune cóñço gunore hoó de suar marer, one hoó de añár dhákottún boóiyore aró añáre dhoóñr kiyólla banai dila. En zottót hoilé, toi eke hoiyé de, tóile fún uo bái, dhoóñr ubáre hoó de zibáye niki ar zonoré dhoóñr banai de. Dhoóñr hoó de ubáre no, zibáye niki nizor gún nize dhoóñr bóli zane ar mane. Ei hísafe insán nizor mal loiyóre, nizor takot loiyóre, nizor umor loiyóre dhoóñr no. Insán dhoóñr bone de tokowa loiyóre, ar nizor thinking loiyóre, giyan loiyóre, ar tojuruba loiyóre.